Hoy en este canal trataré el tema de ¿por qué en Estados Unidos hay ciudades con nombres en español? No sé si alguno de ustedes haya ido hacia el país norteamericano, personalmente no, pero sea cual sea el caso, no sé si se les haya resultado curioso, cuando menos, que hay varias ciudades de ese país con amplia mayoría de habla inglesa, con nombres tales como San Francisco, Los Ángeles, San Diego, El Paso y demás que son parte del idioma español. Pues en este video veremos el origen de esta cuestión bastante curiosa, y no deja de servirnos para entender un poco de la historia y orígenes hispanos de varias de estas ciudades, que en día de hoy son de las más grandes del planeta Tierra en muchos casos. Obviamente que los nombres de estas ciudades no provienen desde que son parte del país de las barras y las estrellas, sino que esto viene desde hace muchos años más atrás, remontándonos a la época colonial del Imperio Español. Obviamente que gran parte de lo que hoy en día conocemos como Estados Unidos formaba parte del imperio, específicamente del virreinato de la Nueva España, sobre todo el actual sur fronterizo con México y la Florida sobre todo. También incluiremos a Puerto Rico. Durante sus instancias, los españoles fundaron multitud de ciudades y poblaciones por todas esas regiones, obviamente, con nombres tales como Alta California, la Baja California está en la península, Santa Fe o Nuevo México, Texas, Florida y Puerto Rico. Obviamente que durante la conquista y dominio español todo fue dado como en el resto de sus territorios, aunque una de las diferencias con, por ejemplo, el sur y centro del actual México es que el gobierno virreinal no se tomó muy en serio la conquista del norte del Nuevo Mundo, debido a que aparentemente no tenía mucha riqueza, además de condiciones climáticas de mierda y poblaciones indígenas sumamente agresivas, lo cual hacía que no salieran de su zona de confort, dejando muy a su suerte el dominio de esas colonias. Pero obviamente eso no cambió con el cambio de gobierno cuando en 1821 el primer imperio mexicano logró su independencia de España. La nueva nación en pañales tenía muchos asuntos más importantes que atender y cuidar de sus territorios más al norte. Fíjate tú, el abandono que la noticia de independencia tardó más en llegar hasta Monterrey, capital de la Alta California. Y pues esto provocó, entre muchos otros factores que en ese video no discutiremos, aunque lo haré probablemente en otra ocasión, que con la intervención estadounidense en México, estos amplios territorios cayeran en manos norteamericanas. Pero entonces, ¿por qué siguen sus nombres en español? Por más que traté de investigar, no pude encontrar una respuesta 100% precisa a esta pregunta, aunque obviamente existen posibles respuestas. La más probable de todas es que por simple comodidad, los nuevos gobernantes no quieran romperse la cabeza con ponerse a inventar nuevos nombres o simplemente traducirlos y adaptarlos al idioma inglés. Otra también podría ser que simplemente quieren dejar intacto el legado cultural de España y de México en esos territorios, cosa que sigue en la actualidad obviamente, aunque en esto parecería algo descabellado en ese tiempo, sobre todo en el caso del país azteca, ya que literalmente mediante una guerra fue que les quitaron esos territorios, también durante una compra, aunque lo más probable fue por la comodidad de ya tener territorios con nombres y cierta estructura para comenzar a poner su cultura en ellos y demás factores también, que obviamente provocó el surgimiento de varias cosas icónicas de la cultura de muchos de los antiguos territorios hispanos, sobre todo en California, aunque eso sí, no ayudó mucho a que nuestros amigos norteamericanos supieran pronunciar mejor los nombres, aunque con el tiempo se fue mejorando esto. Otras de las razones por las cuales siguen estos nombres con orígenes hispanos. Para finalizar este curioso video, vamos a ver los ejemplos más conocidos de estos y el significado de cada nombre, más o menos empezando desde lo más grande, los territorios y estados. California proviene del nombre de un paraíso ficticio que supuestamente se encontraba en el Nuevo Mundo, específicamente en esa parte del continente, que antes pensaba inclusive que esta península era una isla separada de América. Texas es uno de los que tiene un origen incierto, además de tener una escritura algo enrevesada en el pasado, escribiéndose inclusive con J, al igual que México, pudiendo referirse tanto a una tribu del lugar llamó a los conquistadores españoles a su llegada o también a un árbol, que el mismo curiosamente no se encontraba ni siquiera en el Nuevo Mundo. Florida y Nevada fueron llamadas así por su particular geografía y paisajes. La primera fue por la gran fauna y flora que se encontraba en ese lugar, además de que en esos tiempos era época de Pascua, y en el otro caso se trató por los picos de las montañas de la sierra que estaban en el estado, que obviamente casi siempre estaban cubiertos de nieve, de ahí el nombre, Puerto Rico, que se llamaba así pero a la población portuaria en la isla que se llamaba en un principio San Juan Bautista, pero luego se intercambiaron los nombres. Ahora la isla se llama Puerto Rico y la capital de la misma es San Juan, pero el nombre en sí viene por las riquezas de que provenían del puerto rumbo a la península ibérica, que obviamente eran bastantes y por eso se le llamó Puerto Rico. Ahora, como último, pasamos a ciudades que tienen esta característica, empezando por las más pequeñas, empezando por Albuquerque, en Nuevo México. Esta ciudad fue nombrada así por el virrey de Nueva España, que en ese entonces era el duque del homólogo de España con el mismo nombre. Ahora pasamos a El Paso, Texas. Esta ciudad, al ser fronteriza, parecería
que ese nombre proviene de la actual frontera entre México y Estados Unidos, pero es un error. El nombre de esta ciudad proviene también por estar ubicada en el río Bravo o Río Grande en Estados Unidos, siendo nombrada por ser el único paso y el más rápido para cruzar ese río tan turbulento. Ahora vamos a la capital del pecado y donde es más probable encontrar un casino que un baño público: Las Vegas, Nevada, donde el nombre de esa pequeña población, por aquel entonces todavía no había 400 casinos por calle, era debido a que, entre tanto jodido desierto, en ese valle había unas cuencas en un manantial, vital para que los viajeros siguieran su camino que venían seguramente desde California. Y ahora pasamos precisamente a ese estado, con los dos ejemplos más famosos de la lista, empezando por San Francisco, donde en esta área existen bastantes ejemplos de esto, pero la principal viene debido a que los españoles fundaron un fuerte, en donde actualmente está ubicado el famosísimo Golden Gate, nombrándolo en memoria del santo San Francisco de Asís, solamente quedando el primer nombre de este, y obviamente quedó el actual nombre. Pero como último ejemplo de este video, tenemos que trasladarnos casi unas 7 horas hacia el sur del estado, rumbo a la ciudad origen de la industria cinematográfica y de entretenimiento más grande y conocida de todo el planeta Tierra, Los Ángeles. Esta ciudad, que comúnmente los angelinos que no hablan español bien la pronuncian LA, proviene de una villa fundada en la misma ciudad, que de hecho en la actualidad donde se encontraba es un lugar turístico, pero a esa villa no le habían podido poner un nombre más largo porque les dio flojera, siendo el nombre completo el pueblo de Nuestra Señora la Reina de los Ángeles del Río de Porciúncula, solamente tomando de este nombre sumamente extenso el pueblo de Los Ángeles y de ahí únicamente Los Ángeles. Como podemos ver en este video, los nombres de varias ciudades y lugares súper conocidos de los Estados Unidos vienen de otras culturas que algo son diferentes en su idioma sobre todo, pero viniendo desde los tiempos de la conquista europea, persistiendo hasta nuestros días inclusive, pudiendo venir desde el nombre traído por el que originalmente fundó ese lugar, el virrey de Nueva España, las características geográficas del lugar o por conmemorarlos a una figura religiosa. De todos modos, sea cual sea el origen de los nombres, no deja de ser curiosos sus orígenes, que nos pueden ayudar a comprender un poco de la cultura de esos lugares y su pasado, que no nos deja de enseñar algo, que aunque sea mínimo, es sobre la historia de esos territorios durante los siglos venideros.